His time, in His time, He makes all things beautiful. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireninso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 6 July chaka cha 2021. Ndi tsiku la tchuthi limene timakumbukira tsiku limene ngati dziko tinalandira ufulu. Tayenda bwanji ngati dziko? Ndikuchitapo chiyani chotukula dziko langa? Ndikuchitapo chiyani chothandiza ena kuti akhale pa ufulu umene timanyadira tsiku ngati la lero? Mawu athu a tsiku la lero, tikupitiriza kuona nkhani ya Yakobe, ndipo lero akuyankhula mawu amene akuyenera kukhala mawu a inu, a ine, a ife: "Sindikusiyani mpaka mundidalitse." Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis, mutu wa 32 ndi 23 kulekeza 33, ndipo mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 9 ndi 32 kulekeza 38. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe mawuwa limodzi, ndipo tikamva mawu ake tisaumitse mitima yathu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 9 ndi 32 kulekeza 38. Pamene iwowo ankatuluka mnyumbamo, anthu ena adabwera kwa Yesu ndi munthu wosatha kuyankhula chifukwa chogwidwa ndi mzimu woyipa. Yesu adatulutsa mzimu woyipawo, munthu uja adayamba kuyankhula. Apo anthu onse adazizwa, adati, "Nkale lonse Aisraeli sadazione zotere." Koma Afarisi adati, "Ameneyo amatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu zompatsa mfumu ya mizimu yoyipa ija." Yesu adayendera mizinda ndi midzi yonse. Adanka naphunzitsa m'nyumba za mapemphero, nkumalalika uthenga wabwino onena za ufumu wakumwamba, ndiponso ankachiritsa nthenda zonse za anthu ndi zofooka zawo za m'thupi. Pamene adaona makamu a anthu, Iye adawamvera chifundo. Iwo anali olema ndi ovutika ngati nkhosa zopanda mbusa. Tsono adauza ophunzira ake kuti, Dzinthu nzochulukadi, achepa ndi antchito. Nchifukwa chake mupemphe mwini dzinthu kuti atume antchito ake okatuta dzinthu dzakedzo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Tangomaliza mthenga wabwino ndi Chichewa choseketsa kuti kodi koma Yesuyo amanena kuti dzinthu ndzambiri? Ndiyesa amene amatanthauzira Baibulo limeneli Chichewa chake adatenga cha deep chakwina kwake chimene amayankhula anthu mwina akudetsa uku: "Dzinthu ndzambiri, achepa ndi otuta dzinthudzo." Koma uthengawo ndofunikira kungoonetsa kuchuluka kwa ntchito imene ilipo yoti tigwire pamaso pa Mulungu. Lero, abale ndi alongo, pa 6 July, tikusinkhasinkha nkhani ya Yakobe. Tikupitiriza amene tikumva dzulo timakamba kuti anali pa ulendo. Poyamba amachita mantha kuthawa Esau amene anamtengera madalitso, so anali pa ulendo opita ku Harani kwa ankolo ake a Rabani, kapena kuti Rabani, kapena kuti Labani, kumene amakasakasaka wachikondi wake. Atafika kumene kuja, wakhalakhala, wagwira ntchito eti ngati kuchita ngati kachikamwini chonchi kuti apeze mbeta kumene kuja. Timamva kuti adapeza akazi ake, not osangotinso mmodzi koma awiri. So yakwana nthawi yoti abwerere komwe ku Kanani, nde akuyamba ulendo. After 20 years akubwerera kumene adachokera. Yakwana nthawi, akutenga akazi ake awiri, akutenga adzakazi ake, akutenga chuma chake, akutenga antchito ake onse, akuyamba ulendo obwerera ku dziko limene iye anachokera kuti akayanjanenso ndi mchimwene wake Esau, komanso kuti akaone bambo awo. Isaki komanso mayi wake Arabeka. Muli nkhani zofunikira kwambiri zimene tione mu mawu oyamba a tsiku la lero. So choyamba tikuona kuti tikawerenga chapter chimene tawerenga tsiku la lero, chapter 32, tikafika makamaka ya ndime ya 3 kulekeza 6, tikuona kuti pamene akuyamba ulendo umenewu akutumiza kaye antchito kuti akakumane ndi mchimwene wake Esau kusiya ku Edomu. Akutumiza ziweto ndipo akutumiza mawu, mawu ake onena kuti mukamuuze kuti watituma ndi mbuye wanu. Hey, kudzichepetsa kuti your servant, your slave Jacob has sent us. Akudzichepetsa, akutumiza mphatso zosiyanasiyana ngati zopepesera kuti zija zinachitika padzana iwala mchimwene, tiyambenso mwatsopano. He's sending things, gifts for reconciliation. Ndi uthenga ofunikira kwa ife tonse amene tidalakwitsapo mmoyo, kandi pabanja, kandi fansembe, kaya ndi andale. How do we go back to the people to reconcile? Kwa inu andale, the best remedy you can do is to go back to the voters nkuwapatsa chitukuko. That's the only way imene mungapepesere. Kandi fansembe, giving best services kwa anthu amene Mulungu adatiyika m'manja mwathu, that's the best way tingapepese nkulephera kwathu, nkufoka kwathu. Kaya ndinu makolo, onetsani deliberately kuti mukuonetsa chikondi chofuna kuyanjananso. Makolo amatha kuwalakwira ana, ana amatha kuwalakwira makolo awo. Ngati Yakobe, tikuyenera titumize nthumwi kuti tifuna tiyanjanenso. Show a deliberate action and concern kuti mufuna muyambenso muyanjane, muoneke ngati ombwambwana, ndioneke ngati ombwambwana pamene tifuna tikonzenso maubale. Ndi phunziro loyamba la tsiku la lero. Pamene akuwatumiza anthu aja, Yakobe akupita malo ayekha kukapemphera. Ulendo sanawuyambe, koma tsopano monga tinaonera dzulo kuti wazindikira kufunika kwa Chauta m'moyo mwake, akupita payekha kukapemphera. Pokhala munthu amene anali ndi chuma, adzakazi ambiri, akanatha mwina kukhala busy kuona kuti tanyamula abulu angati, ng'ombe zingati, antchito tanyamula angati, ana zonse zakonzeka, kuona kuti zonse zili mchimake. Koma ayi, he's leaving material things aside poyamba kukonza ubale wake ndi Mulungu. Munditsogolere pa ulendo umene ndikubwerera dziko la kwathu. Ndifuna ndikapepese, ndifuna akandilandire ngati nkotheka, ndifuna ndikayanjanenso ndi abwenzi ndi abale anga. Ambiri tikamayamba ma crucial stages in life, ndikuyamba ulendo wa kunsembe, ndikuyamba ulendo wa kusisteri, ndikuyamba ulendo wa ndale, ndikuyamba ulendo wa business, ndikuyamba ulendo wa ntchito, ndikuyamba ulendo wa school, do we have special time to pray for another activity that we want to be engaged in, olo timangoti tikazionera komweko? Yakobe akutipatsa phunziro lalikulu pa tsiku la lero: sindikusiyani mpaka mundidalitse. Umene kuti ndiye uthenga waukulu wa tsiku la lero, abale ndi alongo. So Yakobe akupemphera usiku wonse, ndipo tamva kuti ali mkatikati mwakupempheramo akuti munthu adalimbana naye. Osati Yakobe kulimbana ndi munthu, munthu akulimbana ndi Yakobe usiku wonse, tussling, akulimbana naye munthu, akulimbana naye. Nde malembo oyera, Genesis tawerenga chakuti Yakobe samagonja ayi, koma munthu uja analimbana nabe naye munthu uja the whole night. It was a battle, kulimbana naye. Yakobe samadziwa kuti akulimbana ndi ndani. Alisunga ndigonjetse, udziwa. Ndakumbukira ndewu ya ku primary machitonera kuti iyambe iyambe, hey, tipumire kaye. Koma Yakobe the whole night is struggling, fighting. Munthu uja sakumusiya, koma tikuona kuti akuti mbanda kucha utayamba, munthu uja akumpempha Yakobe kuti ayi, ndilole ndizipita kukucha. Ataona kuti Yakobe sakugonja, kenaka tikuona kuti Yakobe akulimbana naye, munthu uja sakugonja. Munthu uja had to use force kuti Yakobe agonje. Ndetamva kuti adammenya nyung'unyu, nkunthyola nyung'unyu, adayamba kuyenda chodzandira. Ndekuti pa joint pakati pa mwendo ndi chiuno adammenya pamenepa. Yakobe nkuyamba kutsimphina. Nde Yakobe adamva kuti ndavulala pano, amaoneka ngati akuwina. Ndiye ataona kuti wavulala, munthu uja nkupanda kuti ndisiye ndizipita. Yakobe kenako akusintha kuti iya, ine sindikusiya mpaka undidalitse. He's surprised. This battle is very symbolic mmoyo wa Yakobe, mmoyo wa inu, mmoyo wa ine. Poyambirira tikumva kuti si Yakobe amene amalimbana ndi munthu, ndi munthu uja amene amalimbana naye Yakobe. Ndipo kumapeto kwa nkhani tikuona kuti anali Mulungu amene amalimbana naye. Chifukwa chachani? Amafuna Yakobe aphunzire mtima wogonja, achotse self reliance, achotse mtima wonyada. Nde kunali kulimbana naye. Yakobe amaonetsa matukutuku kuti nditha kugonjetsa, nditha kudalira mphamvu za umunthu. Munthu uja sanamusiye mpaka Yakobe atamva kuti ndavulala. Pamene munthu amati ndikupita kwacha, iyayaye, sindikusiyani mpaka mundidalitse. Nthawi zina Mulungu akaona kuti sitikugonjera, akulimbana nafe, kulimbana koti atichotsere kunyada, monga amachitira Yakobe uja. Kumene ukupitako ukachepetse kunyada, ukhale ndi humility, ukhale ndi mtima wodzichepetsa, mtima wokonda wina aliyense, mtima wodalira Mulungu. Nde it's symbolic towards that. Akulolera Mulungu kuti ampatse chilema. Nthawi zina Mulungu akafuna kutisintha, amalolera kutipatsa chilema, as long as chibweretse kusintha m'moyo mwathu. Ena Mulungu akhala akutiyankhula kwambirimbiri, sitikusintha. Kumwa chimwereni, kupanga ngozi osasiya kumwa, kupanga ngozi osasiya kumwa, kupanga ngozi. Nde Mulungu amangoti ameneyu ndofunika ndimtchetche mwendo, ndimtchetche mkono, kuti asiye mtima umene akupangawo. Sizabwino, koma Mulungu can use anything. Tikumbukira akulowa mu Yerusalemu Ambuye Yesu, anthu ena adawuza ophunzira ake kuti mumuuze akutisokosera mmene ankayimba tintame. Yesu anawuza kuti ngakhale anthu atasiya kundiyimbira, even miyala itha kundiyimbira, meaning God can use anything. Yakobo akunena kuti sindikusiyani mpaka mundidalitse. Phunziro lachitatu, abale, tikunena kuti sometimes in life we need to be wounded to accept God's influence in our life. We need to be heartbroken. Nthawi zina mtima kusweka kuti mwina uyanjane ndi Mulungu. Nthawi zina we need to realize our frailty, kuti koma tikaona mmene anthu akuferamo, tikaona kuti chuma sichikuphula kanthu, tikaona kuti andale COVID wazunguza, timadzazindikira kuti koma ndalama adipena sizingathe ndipo sichina chilichonse mmoyo uno. Ifeyo ngati azitumiki, ifeyo ngati azilaliki, ifeyo ngati azibusa, ifeyo ngati ansembe, ifeyo ngati aprofeti, amene nthawi zina tapanga manipulate mawu a Mulungu ndi cholinga chonena kuti tigwiritse ntchito zofuna zathu, Mulungu amatipanga heartbreak kuti nthawi zina tizindikire ukulu wake. Padzana anthu timati timapemphera, timalosera, timapereka anointed water, timapereka zakuti kuti ife timadalitsa. Tadekhatu ndi COVID, sitikulosera, sitikupereka madzi odalitsa, sitikupereka anointed what what. Mulungu is doing that deliberately kuti tigonje, tizindikire watipatsa chilema chakudzichepetsa, monga anachitira ndi Yakobe uja. Phunziro lina limene tikupatsa ndonena kuti Mulungu nthawi zina amalola, God allows the match to go on for his own purposes. Yakobo analimbana ndi Mulungu usiku wonse pachifukwa. Nthawi zina timakhala ndi mwano, Mulungu amangotilola kuti mwano utipitirize ndi cholinga kuti tiphunzire in a hard way. Tikuphunzira chani lero? Muphunzira chani lero? Ndikuphunzira chani ineyo lero? China tikuona kuti Mulungu kapena mmoyono tithiona ngati tikupambana, tikupambana, ena mpaka kumatukwana Mulungu kulibe, iya Mulungu samayankha, Mulungu samamva. Tithiona ngati tikupambana chifukwa kuti tili ndi ndalama, tili ndi moyo wamphamvu, tili ndi chani. Koma Mulungu imakwana nthawi amapanga turn the tide against us. Yakobe tamva nkhanija, amaoneka ngati akupambana, akuchita bwino. Munthu uja nkumanena kuti hey, ndisiye kwada, ndi wamphamvuyo. Kenako pamene anangoti nyung'unyu kho, Yakobe chonde chonde musandisiye mpaka mundidalitse. Mulungu akakhoma nyung'unyu yathu, ndi muja tsopano timamva anthu timanena kuti ndachimena. Munthu oti samapita ku church amakhala gowani nthawi zonse kupita ku church. Wansembe oti nsembe ya misa samayimbira, ndi uja kudwala amachita kuti Ambuye mukangondichiritsa apa ndizikachita kuyimbira nsembe ya misa paliponse, Ambuye akhale nanu, Ambuye akhale nanu. Why? Takhoboledwa nyung'unyu yathu. Ndi muja timamva anthu anena kuti munthu samapita ku church, munthu anali onyoza mpingo, kunyoza atumiki, kunyoza ansembe, ndi aja amanena kuti kandiyitanireni bambo adzandidzodze. Ndipo bambo kungofika ndachama, bambo ndipepesereni kwa Mulungu, achimina acholedwa nyung'unyu. Ndi aja timamva kuti anyoza akazi awo nthawi yayitali chifukwa cha chuma, chifukwa cha mapromotion, chifukwa cha udindo umene alandira. Imakwana nthawi amanena kuti mwauza akazi anga ndifuna tibwereranenso, chifukwa achoka nyung'unyu. Mulungu nthawi zina amalola kuti tizipambana, koma akangopanga turn the tide against us, Ndi nthawi imene timazindikira ukulu wa Mulungu. Ife amene tikuona ngati tili pathuvu, tili patali, tili pamwamba, tisadikire madzi afike mkhosi, tisadikire tithyoledwe nyung'unyu. Nthawi yake ndi yomwe ino yoti titembenuke mtima ndi kuyanjana ndi Mulungu. So in a nutshell, maphunziro amene akutipatsa Yakobe lero nawa. Poyamba, tidziwe kunena kuti timatumikira Mulungu wamphamvu, wamkulu koposa ife. Chilichonse chimene tingachite sichingapose Mulungu. Chachiwiri, we can't conquer until God conquers us. Sitingapambane, sitingagonjetse china chilichonse ngati sitikulola kuti Mulungu atigonjetse kaye, kapena ife sitikulola kugonjera mphamvu ya Mulungu. Yakobo akunena kuti, "Sindikusiyani mpaka mundidalitse." Ukuti sikudali kulamula ayi, koma kunali kusaka madalitso a Mulungu molira, mogonja. Sometimes we need tears to be blessed. "Sindikusiyani." Atamva ululu, atamva kupwete, "Sindikusiyani." Inunso nthawi zina we need tears to be blessed. Pamene mwina moyo ukungoyenda, ukungofulowa, amatero achinyamata, sitimazindikira mphamvu ya Mulungu mmoyo mwathu. Chachinayi, Yakobe anadziwa kuti wagonja and he accepted defeat. "Inu ndinu amphamvu, ndidalitseni tsopano." Tizivomera kuti talakwitsa ndikuyamba mwatsopano. Chachisanu, sometimes the best we can do in life isn't fighting but to let go. Kulimbana ndi zinthu nthawi zina sikungathandize kuti moyo upite patsogolo, koma kungovomereza. Muja amanenera mchingerezi, "We just need to let it pour on us, to let the heavy rains pour on us and wait for sunshine." Iliko nthawi kungokhala du, kungovomereza kuti zandivuta, kungovomereza kuti "Mulungu, chitananeni," ndi pamene timayamba mwatsopano. No more excuses. "Ndinalephera chifukwa chawo." Timaona anthu, "Ndinalephera chisankhochi chifukwa chawo." Mumpingo pano tayamba zisankho, "Ine ndikanakhala chair chifukwa chawa." Ayi, ingovomerezani ndikugwira ndi ntchito amene Mulungu wasankha. Ineyo sikunyoza eti. Ineyo ndikanakhala wansembe, koma chifukwa cha wansembe uja ndi wankhanza, anandilembera ripoti yoyipa." Chabwino, poti nthawi zina umunthu timatha kufufuta nawo Mulungu pofuna kuti utenge mphamvu, koma nkhani yayikulu, anthu amene zikuwayendera ndi amene avomera kuti "I should let things go and move on in life." Phunziro lina limene tikulipeza ndonena kuti Mulungu amafuna tizindikire who is our biggest and main enemy. Mmene Yakobo amakonzekera kupita kukakumananso ndi Esau, kapena kukakumana ndi amayi ake a Rabeka, kapena kukakumana ndi abambo ake Isaac, amaganiza kuti those are his main enemies, koma Mulungu anafuna amuonetse kuti true enemy ndi kunyada kwake. Sometimes we can't conquer others before we conquer the self. So mdani wathu wamkulu amakhala ine amene. My greatest enemy is myself. Ndimadzipatsa zimaganizo zoyipa, ndimadzipatsa zimaganizo zakulephera, ndimadzipatsa zimaganizo zoona ngati ndine wopambana wina aliyense. His real enemy was the self and mtima ofuna kudziunjikira zambiri. No wonder anatenga madalitso a m'bale ake. Worldly inclinations. Inu ndine ngati sitizindikira kuti tusowekera kutsitsidwa, sitingadalitsidwe ngati sindidzichepetsa kaye ine mwini. Potsirizira, tikuona kuti Yakobo atavomera kugonja, atayamba mwatsopano, munthu uja anamfunsa dzina kuti, "Tsono iweyo dzina lako ndiwe ndani?" Ndiye Yakobe sakuchitanso matukutuku, akunena kuti, "My name is Jacob." Titha kunena kuti conman. Etymologically, Jacob means conman, ndiye kuti a sneaky man, a cheater. Sakukana zimene ali: "Ndine Jacobo, ndine munthu wonama, ndine munthu wophangira, ndine munthu conman amene ndimachita makhalidwe achimasomaso chonchi." Lero Ambuye akufunsa kuti, "Dzina langa ndine ndani?" Yakobe wanena mavuto ake. Pongotchula dzina lakelo, akuulula zimene iye ali. Lero Ambuye akufunsa, "What is your name?" Tili ndi tendency ambiri yomadzinena favorably before the public. "Hey, ine ndine, anthu samandimvetsa, ine ndine munthu wodekha, ine ndine munthu wopatsa, ine ndine munthu wokhululuka." Name your weaknesses before God. Don't wait others kukuwuzani kuti ndinu ahule, ndinu okula mtima, ndinu amatama, ndinu afiti, ndinu achidakwa, ndinu akatangale. Name them before your Lord. Akufunsa lero, "Dzina lako ndiwe ndani?" Akundifunsa ineyo, "Dzina langa ndine ndani?" Sakufunsa kuti dzina as in Francis. I should name my character. Ambuye, ndine munthu wamwano. Ambuye, ndine munthu wodakwa. Ambuye, ndine munthu woledzera. Ambuye, ndine munthu wonyenganyenga. Then ndi pamene Mulungu akumusintha dzina Yakobe kuti kuyambira lero ndiwe Israeli, the one who fight with God, the one who rule with God, the one who struggle with God. Tikatchula zofoka zathuzo, Mulungu atitchulira, atipatsa dzina latsopano. Iwe dzina lako tsopano ndiwe Israeli, ndipo dzina limene likhala ndi matanthauzo osiyanasiyana m'moyo mwathu. Kuyambira pamenepo Yakobe amayenda ndi Mulungu. Potsirizira, abale, pali dipo limene tikuyenera kulipira pamene Mulungu akutisintha mtima wathu, pamene tikusiya makhalidwe akale. Tamva nzathu ananthyola nyung'unyu, adayamba kuyenda motsimphina, limping. Osachita manyazi ndi zipsera zakale lanu. Ayi, anthu ena sakukumvetsa. Mwamona hule uja, don't mind kuti okay, ah, linali kale lathu. Ena kutitchulira kale lathu, timati tinasintha, timapsera mtima, unganenene chonchija. Aa, ngati udzoti unasintha, palibe chifukwa chopsera mtima. Paulotu ena akakumana naye amamuza kuti uja amazuza mpingo uja we. Paulo amanena, "Ndinedi amene, koma ndidatembenuka." Samaopa, samakana kale lake. Hey, mwana uyu ndi wamwano kuti, "Ayi, mukamba zadzana madala pano, ndinasinthatu." Accept your past and show that you have changed. Muonetsa chipsera chotani choti mwasintha? Chipsera chotani choti mwasiya kuonera zolaula? Chipsera chotani choti mwayamba kukonda akazi anu? Chipsera chotani choti ndayamba kukonda mpingo wanga? Chipsera chotani choti ndayamba kukonda Mulungu ndi mpingo wake? Chipsera chotani chonena kuti sindidzachitanso katangale? Yakobe lero akhale nkhoswe yathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. My life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love